Ai, trydydd dydd Iau y mis mae marchnad Llanybedder yn cael ei gynnal o hyd? Ie wir, yn draddodiadol. Y trydydd, dydd Iau ola yn y mis. Dydd Iau ola'r mis. Dydd Iau ola'r mis, ie. Felly, Rhyd Fendigad, Sweet William, sydd ar y brig ar hyn o bryd, wedi fagu yng Ngheredigion, ond Gareth Cwmber o heb fod ymhell o Pontyclun ger Caerdydd, ond yn hapus dros ben. A dyna sy'n nodweddiadol ac yn braf am y sioe. Mae'n gymaint o gymdeithasu yn digwydd o gwmpas ac ar y maes yn dos. Mae'n le cymdeithasol ar ôl yr holl gystadlu, ar ôl yr adeiladu lan, a'r gwaith caled sydd yn mynd mewn drwy gydol y flwyddyn pan i ddod ac ar ddangos fan hyn yn y prif gylch. Mae gadael y gwallt lawr ni, mae cwrdd ac ambell i berson i chi nabod, mae hynny yn rhan o'r broses a'r profiad braf o ddod fan hyn i'r sioe. Oherwydd hobi ydy'r ceffil i pobl fel Gareth. Mwynhau'r bryd. Wedi cael ei ddechreuad gyda Dr Wyn Davies, yn grwt ifanc iawn dros ben. Llynedd mi welson ni Rhydian Donati yn mynd ar brif bencampwriaeth yma. Eto wedi dechrau bant gyda Dr Wyn yn grwtyn bach. A'r crwt yma eto, Gareth Cwmber, wedi dechrau bant gyda Dr Wyn, ond eto wedi datblygu ac wedi cwysu hunan mewn ffordd, wedi mewn i'r cobiau, felly llongyfrchiadau iddyn nhw wedi. Ac yn braf yn dweud bod na bobl allan yna fel Dr Wyn moyn mentora a moyn pasio wybodaeth ar arbenigedd mlaen i'r llinell ifanc. Newidiad arall. Mae Gareth yn parhau ar y brig. Ond Gareth, i rieni ddim yn magu ceffylau, ddim yn cadw ceffylau hyd yn oed. Ond y dyleit wedi dechrau trwy argraff Dr Wyn, wrth gwrs. Felly Gareth Cwmber yn hapus dros ben. Dyma ni yn edrych ar y cobiau Cymreig a'r cystadleuaeth i'r merch ifanc yma yng nghanol y prif gylch. Ar hyn o bryd, ar y brig, mae Gareth Cwmber, gyda'r ceffil Rhyd Fendigaid, Sweet William, yn fab i Giler Spark, wrth gwrs. Enillydd yma yn y gorffennol, nôl yn 2010. Mi oedd yn bencampwr gyrwedd ac yn gil bencampwr y cobiau a'r fam wedyn Rhyd Fendiged, Matilda Goch. Wedi fagu Hont Rhyd Fendiged yn y gorllewin gwyllt betai, ond bellach yn byw yng Nghaerdydd gyda Gareth Cwmber ym Mhontyclun. Bydd i sicr yn wyllt na heno. A stori neis yn sicr achos o ti'n gweud gynne Owen, y welys di Gareth yn lled gynnar neithwr a doedd dag e ddim lot o obeithion. Doedd dim gobeithion o gwbl. Dod yma o ran pleser mae Gareth. Dod i mwynhau'r bryd. Pe bydde fe'n ddiwetha, bydde'r wyn dal mor lydan da Gareth. Ond yn amlwg, mae'r wyn bosib yn fwy lydan nawr i fod e wedi cael yr rhiban coch. A'i ffrind y llynedd yn mynd ar brif bencampwriaeth yma, wrth gwrs, Ceilan Calon Lan. Ysgwni a fydd Rhydian a Gareth yn wedi cyflawni yr un peth. A diolch i Dr Wyn Davies, mae'r dyleit gyda Gareth wedi dechrau. Ie, un arall sydd wedi dechrau gyda Dr Wyn. Rhydian y llynedd a Gareth Cwmber eleni. Y ddau wedi dechrau gyda Dr Wyn. Mae Simon Pring yn y cefndir eto, un arall o'r un ardal. Mi welson ni hefyd Ryan Wilson yn yr adran ec, y ddoi yn mynd ar bencampwriaeth ifanc. Wel, i chi'n clywed y dorf yn curo'i dwylo ac yn dangos i gwerthfawrogiad yn sicr, braf i glywed hefyd. A hynny i Gareth Cwmber a'r Rhyd Fendigaid Sweet William yn ennill y gystadleuaeth yma i'r cobiau Cymreig a dosbarth y meirch ifanc. Llon gyfarchiadau gwresog unwaith eto i Gareth Cwmber a'r Rhyd Fendigaid Sweet William. Stori hyfryd.